Þegar þú ert búin að halda skjálfandi á 500 bjórflöskum, veltandi upp og niður stígana á Broadway á starfsmannaballi 10.11, ljósinn í teppalögðu stígunum eins og ljósinn með fram flugbrautinni. Dettaði gula og fjólubláa um skrokkinn og svart röndótt í framan, sótbölva öllum sem eru að spara fyrir íbúð, öllum sem hafa hugmynd, sótbölva öllum sem elda gúllas eins og ekkert sé mannvænlegra, veljast af sjálfstæðum í höndum manna sem þú þekkir ekki daginn eftir. Hrifsa pítubjórinn úr höndunum og ókunnugu fólki á barnum til að læsa tönnunum í stútinn eins og þú trúðir snuðið form. Sofna ofinn í súpuna og endurfundum tíundabekkjar í leiðum sal í hóttelgerðinu. Veifa brjóstunum öskrandi framan í borg óttans. Taka gúlsopa af moldtóm réttnarsnafsflöskum í morgunin eftir til að væta þurran bón. Horfa stjörf framan í strákinn sem þú svaft hjá eftir þú hefur ælt yfir bílinn hans og finna djúft í tómu maganum hvernig þér stendur djúft í fullu höfðinu alltaf á sama. Er þá ekki kominn tími til þeir stelpur rófa að þeir slaka á spenntum taugnum í örfáar sekúndur til að sjá að þú ert kominn fram úr þeim öllum, að þau eru öll einhverstaðar langt fyrir aftarlið, að ekkert er framundan nema ljósinn með þeirra flugbrautinni sem liggur með þeirra þessari hélu. Á þess að djöfla í skál fyrir Ísland. Hvaða sem er líkast í íslenska en bjóðir er góð að hélu rótið þá er góður og þetta er sætið. Júðverði, frábæri rannsvæði, Deutschland über alles. Af hverju allir Ísland, Ísland, við erum alveg skálfur Ísland. Ég kem hingað og þeir fyrstu sem ég hitt er Íslendingar, vörst við að sæ, merki frá Guðan. 290.000 manna þjóð hert einhver heimstöðurinn, með lögnráðum gröfum við þar stjórnvöldum í Rómdóttir. 219. grein breskar reglingalaga, Stuttles and Handstaves, obligatory in COVID. Stuðlar og íslenskir höfustæðir um allar jörn. Það strýkur ekki frá útíkum stuðla í Amsterdam. New Reykjavík, 500 metra háur torfbæri og ríkir í stálum, skálfur í Íslandi. Ókvöldsker örlaga minna, útungunarstöð hófæra stórmenna. Ógarkandi, Ísland, Ísland, uber alles. Drunk in my opinion. The humid night is pissed and doth be drinks of every leaf of the palm tree by the street. The night is humid, but still I'm yours, you devil's island of ear inflammation, where the endless bickering is about how we measure the gains, and death is a fashion label with overgrown prices. Where the one who walked around my land of sleep is an old man in his long johns whimpering with his peopled ram's testicles, and I kicked him lying down. I give nothing for your traditions, country, but I know all the verses of by the steam of axes. I raised a flagpole of the actual Axel, even though it isn't on the playlist of this dirty karaoke bar in the middle of no man's land. On this island where elf and fairy splash about naked after finishing their absinthe bottle in the warm sea under the blinking lights of the beach hotels. Oh, you egocentric asshole of a world with the self-image complexes of a people team. May the sun-drunk palms forever stay in the land far away from you. Land of sleet and land of games and land of rain. May your charm steadily fade and the weathers grow worse. The Gulf Stream changes its course and the sheep dig themselves deeper into the snow. May the grammar be abused. May the vanities be blown out to sea and the deep set settle down on Tenerife. May nothing be left but the flight from the countryside, the downtown queues, bare-tempered shop lady, social benefit centers, and road work on the Laugavegur High Street. More suffering for this nation on a grassy knoll, not by sheep. Let's reinstate the law of the jungle.